Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kertong ke Voice of the People Party usamla Jurisman Yau Pnyau, ubala syajiat bat job kum MDC na Nongstoin District Council Constituency, hadian kejing pendap ya kejing nyo vote kepada long hak arpusau tarik ubunai rempang arajar arpusan, hapok ke Shlem Terikam jeng Deputy Commissioner ke West Khasi Hills, ula ong ba kejing job kejing kadai kejing job ya uduk usuk, om ya kiba iet sebai. Ya kani nakaliang usamla Jurisman ula kren, bat penpau hakilat pathai kubor, hadian ba ula yo ya kejing job. Laban kedua hang ni ba usamla Jurisman Yau Pnyau naka parti VPP ula khore ke jingjob dak ba yo hadu khandru hajar khandai spa arpu pravut dak batam prahajar hanyo spa khat pravut yu kertong ke NPP uba adresa marngar ubala yo prahajar ar spa shipo vut yo blay no bu nong tham ya ai ku blay ya baro kipat ba kiba hoj imla ban poilot hagi snong kita ku jong pi imla ban poilot hagi ying kisem ku jong pi anrai pila kersya nak benta ke jingkerman kalawai ki khon ki jong pi kalawai ka khandau ke siap ke jongi kalawai ke ri ke jat mudai ku jongi akni ke sngi breu ki badan ke jumut jing perkhat ki breu ki bom e ke sbai kala job jingele persya ke spa kala job akni ke sngi ke jing job kadai jong duk usuk ya kiba eat sbai te ngai ku blai ya baro kinong kersyan khamtam ya kitu kibadan kamet ke bom kot bom kia hanrei kilhap man tep vote nomor bagi kitep ba kadon kam ka vote nak benta ke jingkerman khon ki jongki ningkong nak benta kalawai ki jongki khon ki jongki tingai kublai ya kipat ba baro kibalawan hakini ke sengiru na keleng saudong jong kini Nongstoin Constituency ban ya kersan lem yengi manele sngo bhabat ngi hoj idap da kejing sngo jing sngurit ya baro ya kejing kersan ke jongki ningkong kade kejing kit kli di sngo ba adang kejing ba kli kum uta UMDC jong ka Nongstoin Constituency na kubenta uduk usuk na kubenta ndog siap pat sibun kimat kiba ka Voice of the People Party kala depan penpau ha ki ka manifesto batru hakilat pathai kubor